Cuntaking tawang bidar-bidar pangayaan. Iya. Déwa Ratu duwé. Ané kanti semetoné to. Om Swastiastu, singgih Ratu Kanda. Elangan titiang pangayah duwé ini niki. Wau polih rauh tangkil mangkin. Ratu Kanda ring Pregading. Malih kecunduk niki. Kan ada kami tuan, kami tulun di Badung panggil itu loh. Jadi, ini tepuk diri loh. Semetoné sareng sami to. Sampun lédang rauh mriki ring acara pawiwahan minakadi Roma lan Gusti. Patut wirahajeng niki menempuh hidup baru. Dumadak dumadik langgeng wiwekasan. Kantos kakek nenek. Oh. Taler semeton titiang sareng sami, sané sampun lédang rauh titiang aturang parama suksma. Niki lédangan niki pangayah duéné uling Buléléng rauh mriki rauh. Lédangan titiang saking Sanggar Susi Pontes Buléléng. Baya ngaturang ngayah iriki ring semeton titiang, ring suryan titiang sareng sami. Sadurung titiang ngawitin, lédangan titiang ngaturang panganjali maturine dumun. Om Swastiastu. Oi, padahal di griya. Pada PDKT anaké ngaturang Om Swastiastu. Yén wénten nang ngaturang Om Swastiastu, ngiring cakupan dumun tangané kedalé. Sugra Ratu Patih kang cek samah dumun mangkin. Mapan yen ritatkala ngaturang Om Swastiastu, iraga ngadegang sané mawasta aksara suci, wénten Ongkara. Swasti ngaran rauh, astu ngaran rahayu. Kéngkén carané semeton titiang, suryan titiang sami iriki sané sampun lédang rauh ngaturang panganjali umat, gumanti sakancan karahayuané mangda kapanggihin. Énten koni kocap, énten ngerti. Ngiring mangkin wawaning dumun malih pisan kari wajib becikan pasih, mangkin terus becikan. Nah, mangkin ngelensok pasih. Oh. Sané kantun napi wasané nglayunan kagak alon-alon. Dumian kantun nyangka loka entungan mokane. Ampunang entungane. Becikan nyangka loka sakéwanten mrasidayang nyangka pantangan ketadi. Bawané Om Swastiastu. No. Yén sampun makasami kayun pakedék pakenyum, napi malih titiangé panggihin ngantos isin tingene nah niku. Oh. Pejanten sampun liang. Yén kagenah nanging madué yadnya, kagenah nangun upakara madasar antuk manah liang, kadi rasa mungkin maat karyane, mungkin abot gaene, pasti sinah lakar mamargi antar lan labda karya. Énten kocap begitu. Wih, bikin sirup cengane Roma ajak Gusti dadi raja ajak ratu mungkin awalnya. Awai apeteng mari bos akan dan pegat-pegat pamundangane. Dadi rasa beda sepanan makan ngajak terus nasi. Dukune semetone rauh. Wih, ada rahajeng niki majeng ring Ida Bagus Haji Muscenaya. Sampun napi wasane madué mantu anyar. Wih, dumadak dumadik gelis. Napi wasane malinggih dados 1000 gitu. Gumantene mangda rauh napi okan duene gelis polih momongan. Nah, nika nih kapian. Yen ampun dados orang tua, sampun ngerapian okane pasti nika sane antos-antos. Dumadak dumadik langgeng kantos diwekas tur polih oka putra. Oh. Wih. sebenarné iraga ngontrés niki nak kéweh sebenarné. Kéwehné sapunapi to? Wénten nak ngrayunang nyana malah ngaé bebaunan, simpatan ya semetoné ngrayunang. Wih, padahal niki sampun, tapi malih Ratu Pranda sampun on time wau. Wih, niki kaina. Élingang jam 9 pang ampun di griya niki, orang jam biasa wau. Jam 9 pang ampun di griya. Ternyata macet niku. Wih, trukné mererot niku. Ané bedah bané apa sih? Kala ané nulungin nah, ya, apa kan mererot. Sakéwanten boya yén nika sané ngawinang susut titiang sampun prasida rauh. Gumantiné sané mangkin manggihin semeton titiang iriki rauh. Gumantiné ngwekasang sang alaki rabi rahina mangkin prasida ngamanggehang karahayu. Oh, niki penciriné terus semetoné makasami. Oh, wénten né saking Denpasar, wénten né saking Banjar, oh, wénten malih né saking Kayu Putih, oh. Wih, makasami. Yén wénten acara kadi asapuniki tan bina sakadi reuni mangkin. Semetoné ané todo rauh, sugra Ratu Pranda ring Jakarta, tetun nalar mriki. Sampun duwé. Oh, ini makasami undangané rauh né panten mriki deh, né petang tawang, pun risi nengok yang mriki. Terus, terus, ya, tadi, nggih. Titiang nganggané panitia. Nggih. Nggih, nikaina nuénang wau sareng Pak Haji. Nuénang, nuénang, karo sertifikatné ten di sini nih. Nikaina nuénang manten gitu. Terus, terus, ampun nuénang. Oh, durung. Ambil durung malih. Wih, rahajeng rauh niki. Haji sareng sami to. Wih, semetoné to, makasami to. Oh, niki nggih, malih siki nggih. Malih jebos nak. Oh, nggih. Tapi wasané nganggén kabel niki semeton tiangé ke lisensi tiang. Oh, wih, niki benawané ngaturang anyar di griya. Sebenarnya melajah ke griya niki nak melajah bahasa halus. Oh. Gumantiné polih masadu ajeng sareng prajin titiangé makasami to. Ternyata memang sigap-sigap semeton titiangé niki. Jati, jati lagi. Oh, rauh titiang pun sangrana nika sareng né baju poléng nika pecéléng nika. Napi wasané baju poléng nika? Pecélélé. Wah, pecalang nika sampun. Nika nyanggra, meneng, meneng mriki, Pak. Tunan praboté, Bapak ke tengah parkir bedangin gitu. Nyanan ada gang ngajanang Bapak nika parkir gitu. Iya. Ya. Nggih. Wénten. Dan mobilé ampunang bangun mamaman. Mobilé mamaman kan ngidang mulih ya nanti. Wih. Oh, srét, rauh mriki ampun srét. Ampun penyapu penyanggrané becik. Seksi semetoné sané polih ring seksi konsumsi to. Wédang rauh. Asal ke griya niki, napi kéngkén kadén, napi kebetulan, napi punapi tiang ten nawang. Asal ke griya ngaturang anyar, polih wédang, polih sanganan, pasti sanganané sanganan gagah ngenah dari sini. Nggih. Uning to, Haji, sanganan gagah ngenah. Nggih, jaja sumping tiang mau. Oh. Yén ten gagah isiné ten ngenah nggih, Haji. Nggih, jaja sumping nggih. Kuala niki mencirikan di griya artiné semetoné uratian sami. Yén sanganan sumping niki nak sanganan tradisional. Sanganan tradisional, di samping sami melestarikan makanan tradisional, iraga sareng sami polih manfaat. Manfaat napi? Kesehatan. Mapan sumpingé makaput nganggén daun pisang. Artiné zat hijau dauné makukus neked di tepungé, zat klorofil adané bakat rayunan to. Ten beli perlu pil klorofil kan gitu. Jeg sumping né rayunan mana pun zat hijau daun. Oh, artiné panglingsiré dumun ampun wikan-wikan, makané makarya sanganan janten to. Srét, nyanané kopiné mara cingakin makudus gitu. Pesuandus gitu. Durusang, durusang, ngahang dané pragina, kata angken tu biangé. Nggih, tu biang mari jebos tunas tiang. Ada pang telu tiang tanjirina tu, Haji. Nggih, unggahang dumun niki, unggahang. Nggih, mari jebos niki tu biang gitu. Yén niki wédangé niki kantun makudus kéné siup tiang bludaran bibih tiangé. Buung tiang nyana mondres niki to. Wih, artiné penyapa penyanggra tegep. Semeton titiangé taler makasami taler wih. Sampun polih penyapa penyanggra ledangang. Yéning sané durung keni penyapa penyanggra niki kanggiang bondrésé sané ngaturang penyapa penyanggra saking iriki. Oh. Wih, semetoné né. Né ija kadén. Tapi wasané, mapan tiang nak ngaturang ajah, ajak liu niki. Semetoné rauh. Né nyamané ija kadén lakuné né. Nang orang milu ling dunia beneka apa kéngkén né nyamané. Apa paling jenengé di perempatan banjar né. Ija kadén lakuné. Wah, kuangan paling né, ija lakuné nyamané. Mé, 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 mé. Ija lakuné né nyamané né. Beli. Hai. Milu-milu seli. Dija, dija né, dija, Nyai? Né alu nenung di peken jep. Eh, ngéngkén ke peken? Ih, belanja malu kejap. Eh, peken ané delodan apa dajanan, apa peken banjaré apa mekisin ngelodan? Ané delodananan. Oh, ané delodanan. Wih, amen ané delodanan main nang saja malu nepuk perempatan peken banjar ané lama ditu nang kangin. Suba. Nah, nah, jani li, jani li. Nah, jani, jani, lautang, lautang, main lautang. Antiang naé, nah. Nah, dija dah, dija dah né. Ba di muka. Ba di muka, oh, ba di muka, Nyai. Nah, beli dari tukang sanggra tamiu dini. Main lautang, lautang. Oh, gamelan ngangang-ngangang. Oh, gamelan ngangang-ngangang, koné, Ji. Oh, ada lakuné né. Boleh di depan, koné. Ini ada lakuné kolongan celok-konokan itu. Eh, adi uling ditu, Nyai. Eh. Wéh. Apa angin? Wih. Dagangan udang. Ot, ot, ot. Ot. Dok selat pagoan gamelané. Adi bisa selat pagoan. Dok adi. Dia malu nih niki nyetrum, no. Oh. Ah, sing kenapa kok biasa setrum mah? Sing, kanggoang nganggo stand mic, eh. Nya terapi terus awak ini. Oh. Nah, coba, coba apa main? Hah? Apa main lagi? Konser awak ini. Pantai di griya konser ya. Biasanya di griya nak konsernya sing lagu Dewa 19. Hah? Udruk Pesaji gitu konsernya. Kekawin gitu. Sucita Subudi gitu kekawinnya. Konen hidup tuh nu anu. Ya, ya, terapi nya tuh, Aji. Oh, tuh Aji deh usut gini terapi. Nah. Oh, iya, mana sudah. Tadi gua bisa mana nah. Bisa, bisa, bisa nih. Hujan. Oh, kata sing sae mau tahu. Ih. Eh, nyai orang. Nah, kita nih. Hah? Nah, kita nih, kan. Nah, kita nih, kan. Mak, dia melihat kamu. Pengantinnya kan wajib. Nah. Yang dini. Hah? Iya kan? Ini tuh udah nggak tengok. Melingsar lu, melingsar. Ah, eh, lu ngomong melingsar nih. Jering-jering buluné, nah. Maksudnya? Nyai bahaya. Tapi bahaya. Nyai sini ngomong, ngomong melingsar, melingsar gitu. Oke. Di Susi tahun 2018 anak suba ngalahin pemalinggih dari Betara Hyang Guru. Oh, terus ngomong melingsar nyai ini. Ada mesti potongan. Iya. Ini masih malam. Ané ala harum, ala ramu, apa? Hah? Al harum, eh. Ah, ané almarhum. Anu, Bang. Ané al harum, al harum. Ah, iya. Al harum. Iya, itu di. Al. Al. Mar. Mar. Hum. Hum. Almarhum. Al harumum. Ini kayak apa? Al harum, al. Almarhum. Almarhum. Oh, nyai ngomong gitu ya. Kewat nih ngomong almarhum. Nah, tuh, bisa deh ngomong. Ya, kan? Ya, ya. Coba ané al harum, al harum. Hei. Almoro. Ah, ané artinya ané almarhum? Ané mana, ané mana R3 tuh? Wih, tadi kayak katanya mana R3? Orang dulu. Oh. Ané kok mendingnya kata lagi? Heeh. Iya tuh. Tuh gitu tuh. Gitu kan? Anu. Anu apa? Waktu itu, men. Kéné. Nyén? Bapak yangé to. Oh, bapak né, main, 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 main. Main apa, main, Dik? Néh, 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 néh. Néh, néh. Néh. Nyén to, bapak. Bapak to. Oh. Selamat datang. Ya, silakan, silakan. Oh, né tamu-tamu pengantinné né. Aman dadi. Oh. Nggih, rahajeng nggih. Silakan, tadi rahajeng. Tingalin né pakaianné nasional. Harus bahasa Indonesia. Harus bahasa nasional. Nggih, welcome in the Wah, bahasa Inggris to. Ih, bahasa Inggris. Sing né dudugang lu bisa. Artiné ané almarhum to? Bapak to. Oh, bapak. Oh. To bapak mén né? Pratisirana. Eh, Pratisirana apa? Pratarasi. Pratisentana. Apa, Pratarasirana? Pratirana. Ya, pangaluan panak, artiné nggak panakné. Oh. Wah, dia masih gayo. Nya satu cetakan. Satu cetakan, nggih, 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 terus, terus, ya. Alon-alon, Bu. Alon-alon, nggih. Maksudnya, nggih. Tiang dados kénten mangkin bondrés sampi niki tegul lagi. Main-main belum-belum. Adi belum-belum ke. Kayak barang gaya, barang gaya nak odalan, nak odalan. Mau odalan nak nganteng. Nyén orang odalan. Kalau baju kéné salah, salah, salah konsep. Iya, adi salah konsep bener, Nyai. Cocok pakaianné kéné. Iya, mau nganteng. Tingalin lagi. Apa? Keluarga besar ternyata. Bé, nyén sing nawang dini di Griya Sangket Banjar. Memang penerus dini saling akéh semeton ada di Jakarta, ada di Denpasar. Sing ja masalah Jakarta, Denpasar. Men? Keluarga besar. Iya. Mula sing akéh lagi, di griya to minimal nak penerus tradisi paling sing okané makejang sampai papat. Pusing masalah oka. Men? Keluarga besar. Ini maksudnya ini keluarga besar to? Sing ada berang né muka-muka. Eh, ini cuma perawanan. Saja nih. Memang pesu. Nih, Bu, bahaya. Iki, Bu, jahat kati nih. Sing ané kenalan punya ané ngabang kopi. Iya kan? Wih, kenapa? Gedé, gedé gitu. Moko, moglong. Moglong. Wih. Kéngkén ada ngabang kopi moko moglong. Aing ngendah di majalan. Tadi ngendah. Majalan. Nyai, dia nanti kara-kiri deh, Nyai. Nggih. Itu mesti mapayas ada aksara Om. Aksara Om itu kan jadi berarti tengah tadi dia. Memang, memang gitu ya. Oh, maksudnya ini aksara Om. Om apa? Ongkep. Selang kipas ya. Oh, dok ngecor. Ngecor apa nih? Uling-uling berdua kan beteng. Belusan. Aget, aget, aget. Nih, oh, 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 kerjaan ngolekin ya. Oh. Bapaknya ini. Ah, bapaknya ini tuh ibu di mana nyolek, Nyai? Nyai, caper kati, Nyai. Kagak mama. Ih, ganteng dia loh. Iya. Itu dah. Itu. Bapaknya Muani tuh. Eh, bapak belum Muani kayaknya. Swastiastu. Swastiastu. Iya. Nah, niki. Oh, dulu, dulu, Haji, dulu. Nggih, wih. Ayo, ajana di sana dia gajah kok. Kalau siapa suya tuh? Hah? Suami ini. Aduh. Oh, laki ada ini langsung dari penyangga. Iya, bukan sanggra, Nyai, awak lu harus bisa nyanggra, Nyai, kan seksi kumasnya. Seksi tegor tamu. Oh, apa tegor tamu? Mana? Sanggra. Aduh. Panglajah, Nyai. Eh, awak mara teka ingetan lagi ngaturang Om Swastiastu. Oh iya, nenek ini ya nyanggra. Ah. Nyai, kali Swastiastu, Nyai. Iya. Nah, si konsumsi kemana ini? Terus sih kan yang wani-wani. Oh, si konsumsi. Oh, nah. Ingat. Lalu, lalu, no putri. Fotonya. Iya. Agar cetak, jangan diwadahi. Wadahi, main-main deh. Wadah foto, Nyai, apa deh? Oh, gitu, kan ada wadah-wadah. Weh, katanya ngejang semetone rame, Nyai, melajah lagi. Matur kén ini awak seksi humas, Nyai. Ih, bahasa halus, kuang. Bahasa Bali melajah segala. Kuang begitu bisa bahasa halus. Eh, di griya iraga melajah. Oh, gitu. Oh, sekarang melajah dulu, Nyai. Contohnya, nah. Nah, Nyai nanti malu, nah. Kéngkén? Ainggih. Ainggih. Singgih Ratu Pranda. Singgih Ratu Pranda. Sané suciang titiang. Sané suciang titiang. Ida dané sareng sami. Ida dané sareng sami. Waji tubiang. Waji tubiang. Sané tresna sihin titiang. Sané tresna sihin titiang. Taler. Taler. Sang alaki rabi. Sang alaki rabi. Sané banget. Sané banget. Tresna sihin titiang. Tresna sihin titiang. Gumanténé lédang. Gumanténé lédang. Para atiti ida dané sareng sami, sané rauh ring petengan rahina mangkin, iriki ring griya sangkep, titiang ngaturang parama suksma. Titiang ngangganin semeton titiang iriki, gumanténé wantah ngaturang parama suksma sampun lédang rauh. Nggih, suksma. Ah! Tutug ake, Nyai. Bedak awak kaki bedik-bedik kaki kenal nutug. Ih. Mara dumugi, mara nak di Buleleng yang di Badung yang kenal. Angka lama melajah nanti, Nyai. Adeng-adeng orang. Nah, Nyai, Nyai nanti Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ampura niki tiang terlambat nggih. Oh, dah. Nyai pun ngelekin deh. Maksudnya? Mungkin terlambat nih, Mai. Iya, mana ada sing mai dah memek. Ini kadang Pak nih di Tanggu Isil aku periksa nih, Bang, ya. Adi mau periksa, aduh, udah ngomong ke tadi nih, Mai. Wah, menyai orang terlambat, bebulan-bulan ya terlambat. Tusing, sing terlambat itu. Hah? Terlambat teka. Oh, terlambat datang katanya, Nyai. Oh, undangannya kan jam 7 ya. Oh, jam 7. Aji asa. Oh. Ci, kek tulungin kek jam 7 pagi sudah di lokasi ya, kek terangnya ya. Eh, dong. Jam 7 nya bangun ini. Oh. Terlambat ya. Terlambat kok nak nu ke sekolah dong, dong. Pada ulangan soalnya. Weh, ulangan nih. Ulangan. Saya nu masuk nih. Baru SMP kelas 2. Hah? Ada apa? SMP. Eh, mau jantuk sing ada SMP. Masuk SMP. SD, SMP, SMA. Aduh, gue SMA. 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 Aduh, gue. Baru kelas 2 nih. Mara 17 umur. Woi, 17. Potongan cara Nyai sing cocok 17. Bisa aja, mara 17. Ini paling lebih. Nah, lebih-lebih ya gede dong. Nah, paling lebih 2 tahun. Sing, doang. Nah, nah, emang gitu belum tiban, belum tiban. Pusing. Man? 25. Oh, wayah adane, Nyai. 17 tambah 35 nih, dulu, dulu. Nyelang galah kena oli gitu, biang jadi. Nggih, nggih. Bintang gitu. Duh, nggih, nggih. Wayang mana aja bos ya? Kan mau nyelang nih, kan? Nggih, nggih. Moto, makanya orang-orang mek kedekan, mek kegeriupan, sing juara pas turun ke dalam pura jadi hasil. Berarti Nyai ke sekolah malu gitu, ada ulangan. Jam pertama ulangan soalnya. Wih, malu langsung main. Oh, ulangan kayak hati tuh. Ulangan apa? Mati-matian. Dija tuh pelajaran mati-matian. Ada hitung-hitungan. Matematika. Nah, masih patuh ke si A belakangnya. Wih, toh. Oh. Dia lagi. Ini kan. Ije, ije, ije lagu. Apa? Ane ki nganten. Iya, nu nyanggra tamu gitu. Oh, nyanggra tamu. Iya, iya. Mara tinggalin, Wi, cekek bagus, Wi. Iya, nak muani kan. Mara kita yang kejar-kejar ya. Tadi? Ninggalin kayak gini, tapi yang kini payasannya yang. Bah, Nyai mah payas agung sing cocok, Nyai. Ada sing cocok. Sing pantes. Maksudnya? Iya, tinggalin aja pengantinnya jak dua tan bina Semara Ratih. Oh. Sang Hyang Semara Ratih. Dong, ya kan Semara Ratih masih. Masih. Ada sih. Cok perbandingannya. Maksudnya? Berbeda jauh, Nyai, sing pantes, Nyai, payas agung. Ih, nak model unik. Model unik apa? Ya, jangan payas agung kan tak lebih cantik namanya. Eh, anaknya ngesien bingung, potongan cara kene, potongan 3M, Nyai. Apa 3M? Mental mentul mai lehan. Kakek kena nutupin. Ini. Itu aku tinggalin. Ganteng itu mesti ninggalin ya. Oh. Kumisnya seriwing-seriwing. Wah, ada kumis pengantinnya ketara. Bisa aja mereka tekan di kumisnya seriwing-seriwing. Kayak ini ya kali-kali zaman kan ada gitu. Wah, yang binang deh pengantinnya. Heeh. Cara di Mahabharata. Wih. Pengantinnya ane lanang Roma. Heeh. Cara kakek Bisma. Oh, kakek Bisma. Mawi baul. Mawi baul. Wih, apa ben isi kumis seriwing. Seriwing, seriwing. Oh, mawi baul. Rabene lantas. Rabene? Gusi. Heeh. Tan bina sekadi Dewi Kunti. Oh. Walaupun jani nu pengantin baru, tapi jiwa keibuannya mengenal. Oke. Oh, ya Nyai lantas nganten aja gini sing cocok. Ke Dewi, Mas. Jo, itu kakek Bisma ya Dewi Kunti. Ya Dewi, Mas. Sing. Hah? Kuntilanak, Nyai. Adi kuntilanak. Jo, adi perbandingannya. Sing adi gitu. Kuntilanak, kuntilanak. Men saja potongan jantuk cara kekini. Di depan. Ada apa ya, sa? Jantuk, jantuk, jantuk. Men tuh jantuk saja. Pusing. Adi pusing. Kanopi nih. Eh, dija ada unduk gidan misi kanopi nih. Iya, cara jani tuni pas parkir mobil. Oh. Kadang nemu kejang kebus. Oh, kebus. Kejang nang kaping sirah kéné. Oh. Ya, saya perlu dah kaping sirah, majalan biasa dia, dia sing ngulat. Oh. Kanopi. Berarti itu kanopi. Betul, wong nih. Ada manfaat. Berarti yang hujanan sing masih kena matanya. Sing biasa. Oh, berarti nyai jelema limited edition berarti. Limited. Ah, jangan. Oh, tuh, bingung bae sebenarnya, Bli. Adi bingung? Oh, sing bisa bahasa halus ya. Iya. Kamu bahasa biasa deh, nah. Oh, bahasa biasa. Oh, nyen beli ngerti yang bahasa. Oh, beli ngerti yang. Oh. Beli itu. Pas yang paling ngomong mau kayak gini, sing bisa bahasa halus. Eh, itu aji nih, nah, itu nasi nih, anak ini kengken cara. Mau beli kartu aji masih. Wah. Nah, artinya ini kan anu semeton ini. Bener. Oh. Pada kartu aji nih. No. Coba. Ya kan? Beli nih, ini kan? Ngadain itu. Oh. Wih, ini kewah ada ngada. Sing mat-mat ya, akhir ada gurunya ini kewah lah karena. Adi kewah. Cuman macelep kanan pesu tengebot. Kewah kan. Nah, tuh. Mengucapkan selamat aja lu nyai. Oh, pengantin ini. Awan beli orain. Nah. Contohnya lagi. Ah. Selamat, kamu bahasa Indonesia nah. Oh, bahasa Indonesia. Oh, nyen beli ada ane bahasa alas nih. Oh. Selamat kepada kedua mempelai. Rahajeng majeng ring makakalih dampati. Ya. Wah, tadi kengken gue. Semoga, semoga langgeng riwekasan. Ah, langgeng riwekasan. Oh. Kemarin manggihin langgeng riwekasan. Menurut, oh. Nyai lagi mendoakan, ya kan doanya ini. Langgeng riwekasan dan semoga cepat mendapat momongan. Ah, oh. Oh, ini gitu, ya. Oh, itu pengantinnya dong, Uli. Ih, pengantinnya lo maksudnya ya, Uli? Oh, kira nih, nyai sing ngikut-ngikutan dewek, nyai DJ tinggalin lagi. Oh, malah tinggalin mesin ya, ya? Oh, si cocok mesin, oh, itu nak mesti sunggenan, nyai sing. Kembar. Oh, potongan cara gini. Mulih medar, mulih medar, mulih medar, nyai. Mulih bayu, mulih bayu. Ih, medar, kalau mulih panglah bayu, kengkeng ada. Wah, ini ada nih, deh. Oh, iya. Oh, ini kode tuh. Kode, kengkeng. Kode nih nang ajang pengantin ini. Kalah, aku gitu. Oke. Oh, lakar mau foto koné, kalau sama koné. Kang Yang niki ke sareng gek, nak dadi raja ratu mau berantem malu jani. Sing mang ajang. Menak kamu ini mau kerja, rauh. Iya, amun lakar ngajak kamu ke sopir. Ah, sopir. Amun sih satu piring berdua. Madan apa ini keken? Apa nak kewah, nak madan masomahan. Pernah nak kewah tuh mau. Kewah, karena somah tuh saumah. Saumah. Satu rumah. Satu rumah. Uling dua pemikiran. Maka kalih kengken carane membangun satu rumah yang bahagia. Coba makanya. Oh. Ane mulane demen lali jak pendidik. Ah, harus jadi ingat pengantenan. Bener. Lu jak dua. Biasanya seren mulih langsung. Oh. Mantuk ke griya, cret. Jadi leh. Oke, dong. Cret, kok singgah malu. Nak demen ken kene, rabine, oh, iya, malu gagapan. Oh. Harus ingat ya. Langkah biasanya kalau kija-kija biasanya langsung nabiang berangkat. Jadi ngedang hari, ngatur ge, tiang lakar megaé. Nah, harus tuh, harus komunikasi yang baik. Sing takut. Oh, sing ulian takut. Sing ulian takut. Tapi menjaga komunikasi. Menjaga komunikasi. Ah, oh, itu semetone tuh. Wih. Makin siang makin kebus. Ah. Eh, tengah sing mula kebus. Tuh. Makin siang makin rame undangannya gitu. Makin rame makin kebus. Oke. Bumi sing ada milih-milihan, makejang ini, makejang milih-milihan. Nah, walau harus bersyukur ya sebenarnya. Oke, tuh. Karena bersyukurnya kengken. Buleleng tuh cuaca paling stabil. Ada gitu. Sangkalangan nak ngelah gaé tuh aluh. Maksudnya? Saya ada nang kebusan ke hujan. Ada nang kebusan, hari ini tetap tinggal memakai. Ah, yang hujan banyak. Eh, wah, makanya tuh. Gitu. Ini semetone. Oh, ternyata mara nawang dewek iki. Gusi itu singkatan. Singkatan apa? Gusi Ayu Putri ya, tuh. Gusi Ayu Putri. Roma dan Gusi Ayu Putri ya. Pas. Nanti pas. Artinya ngedampingannya sesama cara itu kan Roma. Oh. Tuh Gusi Ayu Putri. Cara Roma dan Juliet. Juliet. Ah. Baru Romeo saja, Romeo dan Juliet. Kéné ulian-ulian bibihné menék itu boleh ngomong. Eh, ya itu ngomongan bibih awaké nah. Ini ciri-ciri pemimpin nih. Ada ciri-ciri pemimpin. Bayangkan awaké udah mara lekad unjuk gigi. Oh. Oke. Coba dari pemimpin, jadi mikirnya dari pemimpin malah unjuk gigi. Ini pemimpin udah lekad unjuk gigi nih, ada macam-macam nih. Ya sing ada awaké nyanggra tamunya nih. Oh. Makanya tuh Aman sanggra, sanggra itu nak itu ya. Wéh, makebus itu. Ini kabelé bawa tinggalin lagi. Nyai penane ditu nganggo mic jene. Tukaran, tukaran, tukaran. Aduh. Lebih, beli lebih bisa ngomong-ngomong gini soalnya. Nggih, Om Swastiastu, rahajeng rauh niki. Nggih, durus, durus, durus. Durus, durus, sing rada kenah niki. Oh, niki, niki, nggih. Durus, nggih, durus, durus, Ibu. Oh. Ih. Nggih, durus, durus. Semetone kejang laut. Oh. Silih berganti, silih berganti. Semeton rauh mendoakan. Ini benaoné. Saking Denpasar. Oh, saking Denpasar. Oh. Yén iraga uling Buleleng ke Denpasar, nawang. Ngajanang ngelodang. Ngajanang. Iya, ngajanang ngelodang adané. Di bisa ngajanang ngelodang. Uling Buleleng neked Bali Handara ngajanang. Oh, ngajanang. Neked Bali Handara ke Denpasar ngelodang. Jadi bisa. Menang mebading kompasé langsung. Oh, otomatis. Oh, ngajanang ngelodang Buleleng deh, udah madingang bumi kaja kelod. Oh. Ah. Begini yo, semetoné. Eh, nak pengayahé nak liu koné. Hah? Timpalné beli, kéné Roma nak. Oh, lakar juga masih main. Bareng ayah. Bareng ayah. Ajak rame berarti. Benar. Jika ada lakoné ini kangguang. Kéné sih. Ah, pagi-pagi. Oh, pagi. Ada dini nyanggra. Ada ditu nyanggra, ada dini nyanggra. Oh, nang kejang semetoné juga kati rauh. Itu lakoné tuh. Ija nyén. Timpalné di Roma. Ija kan ada. Sing di depan ya nang dia. Bisa, bisa jadi. Ngatur-ngatur kéné. Oh, lalu lintas. Ah. Hah? Sibuk lah saya sih. Mengatur lalu lintas, kalau kenalin aku. Yo. Tenang, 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 pun jenak niki. Sekandungnya di siap kolon. Halo. Jangan ini kemangkut. Selat tembok, selat tembok. Hah? Swastiastu, nggih. Swastiastu, nggih. Eh, durung deh lagi nih, itu lagi. Iya, benar, saya. Sing mesti ngalih Thomas nih. Eh, swastiastu, Pak. Nggih. Wih, si. Nggih, tulisan, tulisan. Tulisan. Nih, timpalné beli Roma cocok buat tukang lalu lintas. Nah, tinggalin lagi, anak buahnya langsung teka pecalang. Oh. Om Swastiastu. Siap, Om Pecalang. Dari Pecalang. Ya, siap. Nggih, jelas, jelas. Nggih. Oh. Udah. Alunan Pecalang. Maksudnya? Hah? Maksudnya? Ini kan jajan kuangan satunya, nah. Duh, sing, duh, sate. Aduh, ini mari, ini mari. Emang nak lelah anak uli dunia menjemur. Uli semangat. Uli semangat. Uli lalu lintas. Uli tamu koné teka. Oh. Coba pikir. Apa pikir? Males pikir. Ih, wah. Eh, di sini, di beden apa di beduur? Nah, di DG kok udah ganti bebas. Iya, iya. Ah. Mana drika? Wih, ampura dan purun di tiang. Dan purun di tiang. Hah? Ada dan purun. Man beduuran gue nih. Ini bisa. Langsung, langsung nyanggra, langsung nyanggra. Ah. Terus, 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 ini. Eh, paling dulu ini laku. Ah, ini laku, ini, ini. Main, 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 main. Oh. Sing adu-adu ke ditu. Sing adu-adu ke. Ah, iya. Awaké, awaké jelas ya, betenan. Ah, awaké jelas. Nah, mau kabel ya. Betul awaké ini. Oh, betul. Terus, terus, dikit, dikit, bunga. Iya. Iya. Masuk semua. Terus, dikit. Terus apa? Mana aja, bos? Iya. Iya. Iya, terus, terus. Sama kaki tamu nih. Hah? Cari tadi dia nih orang kayak ini. Tadi kan ada bos, ini mas, ini sarangnya ya. Dulu, dulu, Pak. Ini, jam, jam. Kempes. Ah, kempes, Pak. Ada jebos, ada jebos. Lagi dini kawan. Mic-é mategul, ditu jak dua. Hah? Ditu koné jak dua. Oh, gitu? Awaké dini tukang sanggra tamu. Ini tukang sanggra tamu. Tukang sanggra tamu ini bangun ini. Dalam anaké jam mau mikir tuh. Oh, jam mikir. Oh, terus? Jangan ini metu pada juga. Ada biasa nih kirim panitia fotokopi nih. Ini fotokopi. Hah? Mikir malah biar nanti. Eh, ada, ada, ada. Fotokopi rangkap dua. Eh, rangkap dua. Ini mek mantai rapi nih. Hah? Mantai rapi nih kene. Rapi ya, kan? Ini si segon gedut. Oh. Paling sang jijik jijik gitu. Oh, gitu. Rapi akupuntur ya? Akupuntur. Oh, akupuntur. Nawang apa gitu? Oh, kene lagi jangin. Oke. Ini laningan nih. Tadi laningan. Hah? Apa kene? Terapi gini. Apa tuh? Pijat refleksi. Oh, pijat refleksi. Oh, aling-aling titik. Ah, nyai. Ya, titik-titik saraf. Apa ya tadi lu? Oh, ben mati. Pengertian tadi. Eh, memang pengertian. Sing sama ada lagi. Oh, fotokopiannya tuh. Terus bikin lagi. Oh. Oh, ditu, ditu munyi, ditu munyi. Oh, ditu munyi. Ben makan, ben ketemu lakunan. Gitu. Soalnya yén ditu laku, nak, ini pulang pergi, lagi itu kéwehan itu. Pergi. Ini di samping tuh, kéné kéweh masih. Ada kéweh. Ratu Belanda kan bisa dayang nyurianin, kan kéné. Ah, jangan, ini aneh. Oh, ini pendukung awaké nih. Eh, yang ini adi inguh. Adi inguh? Hah? Adi inguh. Lungan begitu. Adi gitu. Mendini ngiringan Ratu Belanda ngomong halus aja sih. Ambulan gitu. Bener-bener adi, sing adi gitu. Tenang ya. Kenapa? Gua ada tukang prantik. Oh, gitu. Iya, tukang prantik. Oh, ini bagus. Ah, wih, ini bagus nih. Ah. Ini bagus nih. Saya mau topeng ya. Aman mau buka tapelin, mari selesai. Ini mana ada ngaturannya. Niki, niki nak beler-beleran niki. Ampura, aduh, ampura, aduh. Aduh, metekep kénten itu. Iya. Apa adané? Muan. Ah, adi muan. Ah, apa adané? Nih, kan beli lah ini. Ah. Rerai. Ah, aduh. Aku, aku Meciri, meciri apa bahasa Bali remedi deh, nih, saya bolos bahasa Bali, oh. Saya, saya remedi. Man? Saya kekenal, Bang. Saya kekenal. Eh, sebenarnya harus belajar bahasa Bali. Coba. Bah, bahasa Bali itu bahasa Bali menggunakan rasa. Nah. Nah, coba nyai nganggo bahasa Indonesia. Nah. Misalnya nih, yén bahasa Bali kan ngajeng. Bahasa Indonesia makan. Yén bahasa Bali modelnya anjing itu makan, kan gitu. Ah. Begitu nyai lantas bahasa Indonesia makan kan? Aku sedang, aku sedang makan. Aku sedang makan. Oh. Berarti nyai patuh jak kuluké. Makan nyai. Patuh jak kuluké peturu makan. Patuh jak makan. Peturu makan. Coba ya nak Bali nganggo bahasa Bali. Oh. Lén. Yén kuluké. Oh. Wih, cicing itu ngamah. Oh, ngamah cicing. Ngamah, cicing ngamah. Oh, yén alusang bedik Ratu Pranda madué asuné. Sugra Ratu, asuné sampun neda. Oh, yén atur kéné Ratu, iya. Itu carané. Lén. Oh, liu. Oh, berarti gitu. Oh, yén di Ratu madué asuné, oh. Yén diatur di Ratu madué asuné. Benar. Tetep masih ngamah asuné. Tetep. Oh. Eh, pantasné neda. Oh, neda. Oh. Oh, neda. Neda. Oh, cicing ratuné neda gitu. Ah, sing gitu asu. Asu. Asu duéné ratu. Asu ratuné neda. Neda. Ah. Nah, ambreh tuh dia apa? Seliput-seliputan. Ini kéweh ati iki. Ya, ya, man, pengalaman gitu soalnya. Kéngkén, pengalaman kéngkén. Tapi namanya ngambil ke gereja, nah, kalau mas kan. Begitu? Apa nemuin? Oh. Ada, kayaknya apa, nah? Ada kuluk gitu. Oh, ada kuluk. Temennya tak kuluk itu. Begitu? Memangnya kita takutin, "Mek, mek, mek, ini kuluk itu." Nah, man kéngkén soalnya ini. Mungkin aku tak itu gitu. Nah, matur kan lah. Sing bisa bahasa halus. Mana? Terpaksa gua bahasa halus campuran kamu. Oh, bahasa halus, bahasa Indonesia. Oh, oke. Ampura, ampura tuh. Ya, tambah itu nunas asung aduh. Jadi dia oka-okaan itu di rumah. Eh, maksudnya yang kayak oka-okaan. Oh, nanya. Tuh, sing perlu kan gitu, matur. Adane titiang jagi nunas asu duene ratu. Terus, icang ada masih ada bingung besik. Oke. Mah di griya di Sawangan deh. Oh, oh. Kan orang ini, icang ini ngainang penjor. Ngainang penjor. Oh, ngainang penjor. Aja. Itu? Ratu itu bagus. Oh. Begitu, adi di margine, oh, sedekah genti icang. Oh. Di margine, aduh, becikang pelengan ratune. Sing ngerti icang pelengan. Beda beda tawang mesti. Yen pelengan tuh nak kronometer. Oh, gitu. Kija daen tadi abe. Oh, kija daen abe. Oh. Oh. Artine, istilahnya kengken carane raga dasarne melang matur. Oh, gitu. Ratu ledangan dumun niki megisir gede pelengane mana gitu. Lantang mati. Lantang mati tuh. Oh, bes lantang. Bes lantang. Yang penting barang jadi macam nawegang gitu, ratu becikang Islam pelengan ada lantang. Ini, lu udah adianan bede. Pelengane tuh gitu. Lu udah adianan bede. Ah, wakil lain deh lah, Nduk. Iya. Konden bisa kati masih bahasa halus. Ah. Begitu teh Ratu Pranda bakal katuran. Nah. Oh. Bayangkan nih, kengken carane matur. Oh. Yen cara raga di lemahe nih, di matan batise misi tain siap. Kengken awake matur. Nah, waduh. Penyingakan. Nah. Oh, sing beli. Beli. Masa penyingakan cokor? Nah. Ring cokor, nah, masih ngomong. Kecewa nih. Awake gitu bukan nang matur. Man. Sret, aget nyai nengok. Oh. Melang ake matur, betawang sih gitu carane. Oh. Aman dicokori matan batis masih nak kronometer. Oh, gitu. Ledangang ratu, gitu matur. Sugra ratu nika becikang ring matan, cokore madaging bacin. Oh, gitu kene matur. Oh, harus lantang, ya. Harus ada bu. Berarti akan lakar ngomong-ngomongan lakar ke Buleleng, harus kena kali kali. Woi, ada melintang. Aduh, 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 Buleleng. Tuh, adene raga bahasa Bali nak nganggon rasa. Nganggon rasa. Cocok. Kruna makan deh cara busan. Udah paling jelek ke, Bu? Ngamah, nek, mantep. Oh. Udah paling jelek. Kasaran, Ben. Ah, begitu lungan bedik yen cara raga, teman sejawat, ngajengan. Oh, yen singgih Ratu Pranda, ngrayunan, ngrayunan. Oh, artinya kata makan dan liu gati. Konden deh kata-kata. Ini lah kata makan nih. Sih. Makan aja. Akan masih ada yo, Bang. Iya, udah, ya. Iya, iya, iya. Oh, iya. Ampun, ampun. Ini korban aku nih. Ah, kenapa ada korban? Ada masih lulung-lulungin. Oh. Wah. Deweknya jadi penerjemah ini jadi gitu. Oh, nah, acara tangan. Pawiwahan. Pawiwahan, apa sih bedanya sih, nganten? Pawiwahan. Pawiwahan. Pawiwahan, gitu. Amun sing bakat berkanten. Merabian. Merabian. Oh, acara perkawinan. Nah, itu nasional. Bahasa Indonesia perkawinan. Perkawinan. Perkawinan adalah hubungan antara dua insan, lelaki dan perempuan yang sudah cukup umur secara lahir dan batin. Wih, ternyata duweg ya. Ya, cai aja. Ah. Ada yang temen enak, momen yang spesial. Momen spesial. Oh. Ini tenget sebenarnya. Ah. Iya. Jani nih ngadegang Sang Hyang Semara Ratih. Nah. Ratu Pranda nglaspas kama bang kama putih. Nah. Penyep pangidang metunalan dadi besik. Nah, makanya perkawinan agama Hindu itu sakral. Ah. Sakral, sakral, sakral. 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 Ah, karena saksi atau triwa saksi. Triwa saksi. Dewa saksi. Ida Betara. Manusia saksi. Teman Jawa, Rama, bener. Prajuru. Prajuru adat. Ada buta saksi. Buta saksi nih. Oh, alam semesta. Alam semesta. Lalu yang menyaksikan. Oh, makanya terima kasih saksi itu aneh-aneh beragam. Oh. Ya, sudah cakep. Cakep. Madep, madep. Sah. Sah. Ah. Disuud matataban di baléné, mara meregistrasi ke merajan. Registrasi. Oh, naon registrasinya? Registrasi. Langit, lapor, lapor. Ida Betara kan di Roma ada uningina dini besik. Jadi, di Roma tuh. Hah? Iya, di Roma. Pengantinnya ini muani. Jadi, Gusti Ayu Putri Apang uningina. Apang uningina, kén Ida Betara pang sing tanduina, antuk piuning asukanga di Ida Betarané mangda niki keluarga baru. Ah, keluarga baru. Mani tuan di Madura, sing tanduina, sing itu. Nah, gitu nya. Nyai benar ini apa dan yang tulis sebenarnya ini liu nyai maan pelajaran. Oh. Pelajaran apa ya? Weh. Pelajaran tentang nganten. Mana nyai kalau sing nganten? Nganten, tapi dia kan kalau kamu cenik umurnya. Weh. Cenik-cenik orang 17 lebih gede, lebih selain berarti kan wayah. Cenik lingsir ada nih. Eh, tapi om, perkawinan itu nanti tidak semudah yang kita pikirkan. Tadi gitu. Anak berat tuh. Apanya berat? Hah? Apanya berat? Pertama untuk saling mengerti satu sama lain. Menyamakan persepsi. Jadi Gusti coba pihak asukannya ke keluarga di griya. Benar. Oh, tapi bagaimana kita bisa menghargai? Oh, karena ini kan penata. Penata adalah kan harus ditempatkan di tempat yang spesial. Terutama kan di hati suami dan keluarga. Iya, benar. Nah, seperti apa? Makanya nak lu masih tadi cabang di Bali. Oh. Biasanya ada ibu-ibu sing pragat kerjaan di Bali. Eh, sing ada ibu-ibu sing pragat di Bali. Saya cuma tinggalin ibu. Ibu. Ibu song. Ya, sing ada busuk, sing pragat, sing ada jahitan. Nah, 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 nah. Ibu. Ibu. Ibuan. Sing ada pajegan, cuy. Ada pajegan. Oh, nah, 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 nah. Ibu. Ibu. Ibunga. Canang masih sing ada. Eh. Berperan penting ibu-ibu. Berperan penting. Makanya harus dihargai dan dihormati. Dan dijaga prinsip. Oh, karena wanita itu sih butuh lindungi. Lindung. Dijaga, dijaga. Kéné, yén butuh lindung orang, lén konotasiné. Jangan ibu, ibu itu mau. Kembang. Apa? Apa kembang? Kembang. Eh, nyai mau otak ngeres ya, nyai. Ibu itu jangan awalan bang. Benar kembang. Sing. Ini artinya wanita itu membutuhkan itu. Lindung kita ini pelih itu ada nih. Hah? Dia dibutuhin jangan awalan. Oh. Dilindungi lah. Oh, lindungi emang. Sing. Oh, ya, makanya jangan emang. Eh, menurut ejaan yang disempurnakan bahasa Indonesia nih, SPOK harus jelas. Oh. Dilindungi jangan awalan per, akhiran an. Oh. Karena wanita butuh perlindungan. Tuh, ini benar. Oh. Saya nyai Renji nih, nyai. Kan boleh kasih juari, aman gue gini di dunia. Juari. Eh, icang mara ningali anak-anak ini nggak mau wiwaha. Ah, iya. Icang ningali lah ini apa refleksi. Apa tuh? Ayo icang ningali waktu anak icang masuk SMP tuh. Oke, oke. Di palpana icang ini. Oh. Tuh, ada setiap hari aku ini ya kakinya ya lalu masuk. Ajak kaki dah. Itu pentingnya kenapa iraga harus ngelah keturunan. Nah. Karena keturunan tuh ibaratnya bidang iraga yang bisa menyeberangkan, menebus dosa-dosa leluhur. Wih, sajaan saja. Lu itu menebus dosanya. Nah, ini temennya kakinya tidak ada ngasuhan gitu. Masuk. Mesra sih gitu. Mesra nanti nyambil ane gini apa? Apa? Ane muani. Kakinya. Oh. Setiap akan di sekolah. Benar. Pun malu kakiné. Oh, kakiné malu pun. Malu pun, kakiné malu. Pun uling dija? Uling mobilé, mobil Kijang. Kijang apa? Kijang Astra tahun 70. Wih, Kijang kotak itu. Kijang kotak itu. Ini berarti mobil kenangan. Mobil kenangan sih tadi ganti. Iya. Kemarin kan di sekolah, oh, pun malu kaki kaki. Pun di kaki? Eh, malam pakai nanti pintu nani. Wih, berarti uling ngapakin pintu kunan. Ngapakin pintu. Cara bos kunane. Sing jebos artiné sayang jak kunan. Nah, itu caranya you memperlakukan istri. Ai. Oh, katakoné kéngkén rumusné. Ah, perlu raga melajah. Oh, oh. Oke, oke. Kakak, oh. Apa rumusné? Adi kan tetep bidang sayang jak kunan sampai umur jani. Ah, benar. Pantauan, pantauan. Maksudné kéngkén to. Kan setiap senengan tepuk jadi ngatuang cucu. Nah, malu pun uli mobilé, ada bukaan pintu rabiné. Nah, itu kan mesra kan. Mesra kan itu. Oh, nah sing ulian gitu, gitu. Oh, sing ulian mesra. Oh. Men? Ulian kunci pintu mobilé rusak sebidang buka ulian. Eh, berarti sing mesra to. Dong, ya sajan sing ngidang muka uling tengah kan ngidang muka handle kasub. Hah? Orang yang usah. Tahun 70 spare partnya belah tahun ini. Artinya sing ulian mesra ternyata. Ulian rusak gagang pintoné. Tapi sih memang wanita itu nak perlu dihargai. Benar. Perlu dihargai. Contoh ukuran cangé. Biarpun jadi berkelakuan apa. Benar. Kemudiannya gue berubah. Hah? Sebilang kepekan, tetap kebisangan lima kadang-kadang. Hah? Iya, nah wanita butuh dihargai. Benar. Di samping itu, kenapa tetap mengbisangan lima? Kenapa? Jadi emang belanja, sing bisangan limanya makejang nak beli, makejang. Wah! Terus keuangan di dia, liang. Eh, sing mesra kan itu. Hah? Katanya, cai ngatur pasti nggak ditawa-tawa belanja itu. Jadi ada macam dia dengan harbasané, asal nepuk dengan kebaya lempar. Sing ngajak nak cenik, saya ngantor nak cenik gini, asal nepuk dagang pelenang, deh, satu main. Ini meripit gati dak kurnan. Sing meripit adané iraga nak apa pang bisa ngatur. Ini gua menciri sing menciri. Kan ya pang belajar nih. Yén ngidang, di balik laki-laki sukses ada doa seorang ibu dan istri yang Oh, pasti. Pasti kesuksesan laki-laki itu ada seorang istri. Coba tingalin nih, boleh berdua jadi contoh. B.J. Habibie, Oh. Presiden. Oh. Ketika istrinya meninggal, langsung luluh lantah. Oh. Sing makita hidup. Ya. Nah, artinya mulai ngenduang bahaya. Nah, iya. SBY, Presiden masih. Oh. Ketika istrinya meninggal, Oh. langsung berubah drastis. Jadi penyanyi. Sing. Oh, sing. Artinya menghibur diri sendiri dengan melukis. Sing ada gairah itu. Sing ada gairah. Makanya iraga harus bersyukur. Bayangkan itu presiden. Oh, makanya di balik doa seorang istri akan mengantarkan kesuksesan laki-lakinya. Sekarang awaké kalau mencontoh kayak ini. Iya. Tuh bayangkan tuh. Oh. Awaké jani abesik dadi kurenan. Oh. Lah kurenan abesik nih. Oh. Ngidang dadi perbekel. Oh, gitu. Kayak yang ini nih. Oh. Kayak yang ini. Pang menék jabatané. Ada apa DPR? Bén kang ada istri. Adi kayak ada istri. Pang cang lebihanan mendoakan. Eh, lebih banyak istri yang mendoakan kan kita dadi bupati. Sing kéto harus banyak istri, sing kéto. Men? Maka ya ada di dalam rumah tangga kan ada ibu. Ibu. Eh, nah, kok meledak dong? Siapa, siapa? Anak istri itu ibarat sakti. Sakti. Oh, Dewa Siwa siapa saktinya? Dewi Durga. Dewi Uma. Dewi Uma, benar. Dewa Brahma siapa saktinya? Dewi Saraswati. Dewi Saraswati. Itu artinya sakti itu yang menguatkan laki-laki. Itu yang memang ada sukses. Dewa Brahma sing tidak mencipta tanpa ilmu pengetahuan Dewi Saraswati. Dewi Saraswati kan ilmu sastra, ilmu sastra pengetahuan, dengan ilmu pengetahuan bisa menciptakan. Siapa aja itu? Yang request. Oh, request. Jadi, Ah, gede. Oh, karaoke. Oh, karaoke. Sudah Ratu Planet ada karaoke nih. Ini ada-ada deh. Gaul nih, ada. Oh, masih kiap nih. Oh, masih kiap. Karaoke, karaoke nih. Sing nganggo Bluetooth. Eh, soundman nih, soundman nih takonin. Mun sing nganggo Bluetooth beli Nyoman. Bluetooth sing beli Nyoman. Mun sing nganggo Bluetooth nih. Eh, kamu kini gending Bali. Oh, gending Bali. Nganten nih. Ah. Gending Bali. Itu dia bang gending nyanyi lagi sih. Hasil. Wih. Hah? Nyanyi, nyanyi kamu gending. Nah, bagus spesial. Bagus spesial. Kan lagu pop ini. Lagu apa? Ciptaan Budi. Oh, ciptaan Budi. 4 bulan yang lalu. Wih. 4 bulan nih. Cuma rekaman. Di kondek ya, Aji Yasin gitu. Oh, oh. Ya, ya, ya. Pas Pas mikir gitu, minta tolong, ini lagu nah. Oh, gending. Oh. Ini kayaknya lagu Pak Bulan. Oh, Pak Bulan. Spesial. Apa judulnya? Anak. Oh, Anak. Tadinya pas cocok ya. Orangnya acaranya nak apa itu tadi? Nak wiwahan. Oh, dados kan angin ngaden. Oh, dados, dados. Oh, gitu. Oh, 4 bulan lalu. Pas ada keluar. Isi pas aja. Oh, isi. Oh, pantes kayak lagu gitu, Den. Iya, pas panggilnya kan busuk. Oh, Paman Aksu gini. Ban di griya jangan Kajeng Kliwon makanya. Oh, makanya kadang dulu hiburannya. Wih, ini mah ada yang nyaman nih. Iya, pas. Anak nganten. Anak nganten. Pedidi mainnya. Oh, pedidi nih. Anak nganten. Iya, anak nganten tuh niki. Oh, gini. Oh, 4 bulan lalu ini. Ada. Buang magending nih. Buang magending nih. Berarti karena request untuk acara ini, nama grian, nah, jadi sangked. Griya Sangked Banjar. Banjar. Nah, pasti paling pertama Griya Sangked Banjar. Udah bertanya nak, baru di sini. Berarti nama pengantinnya Roma ya Gusi, nah. Cocok. Anak nganten. Nah, ben lebih jadi nah. Pedidi, pedidi. Nah. Di pembangunannya kayak pas. Buang gending, buang gending. Iya, pas. Nah, nganten. Sudah 4 bulan loh, ini pas kan. Lagu pop nih apa lagu rock? Lagu pop. Pop rock nih. Ini grill. Lagu pop, men. Yang ini pop rock lebih sebentar. Aduh, kok yang ngetren jadi pop rock? Pop rock, aduh, dia. Ih, pop itu jangan rock. Tadi gitu. Apa lu aja? Apa hubungannya nih genre musik? Iya, pop yang pop yang rock, bukan terus rock, terus pop. Ih. Mengenal mengenai apa kan aja? Oh, genre. Nah, pop itu kalau pop kan tahu. Nah. Nah, berubah ke dangdut ya kan. Iya, berarti. Berapa pun mulai. Ya, kan, ya, malu, ya, malu. Pokoknya sih mesti intro berarti tuh. Anak, anak. Berarti Nyai malu begini, malu mencilap iringan musiknya gitu. Anak. Weh. Buang magending nih. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Tes, tes. Tes, tes. Tes, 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 tes. Ah, tes, tes. Tes, tes. Tes, tes. Oh, tes apa? Tes. Cek, cek, one. Oh. Cek, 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 one, one, cek, one, tilan, cek, one, tilan. Cek, one, one, tilan. Oh, bong bener ini. Iya. Alon-alon, suksma, Bapak. Alon-alon. Ampun, teh kali, Pak. Oh, ini Bapak ini nanti. Oh, Pak, ya. Bungkus, bungkus. Ini yang mau kangen. Adi jejak-jejak gitu. Adi jejak-jejak. Nggih, suksma. Nggih, nggih, suksma. Bapak itu bikinnya dadar. Hah? Mau dadar nih. Men? Tangan nih. Men yang dadar ya, bener nih? Dadar. Ah! Makanya gue udah Apa sih? Buang. Nah, bisa begini apa sih? Bisa lah. Terus saya konsepnya. Ah, apa konsep? Begini keliling tuh. Konser, adanya konser. Ini belum ngedegin ya. Jangan lupa. Nah, nah, iya, nah, iya, nah, iya, nah, iya. Galak Pak Raja. Oke. Lengkap juga ini. Ini sih makanya ini kursi ini tahun nampak kita nih. Aduh, ini kasar ini. Tetapi kasar-kasar juga nggak malu. Benane mai ke griya nak manah sukacita mabu mai. Nyai gara-gara menek tensi nih. Nah, kan kita berdampak. Asal sing nyak ngomong nih batu bulitan aja. Oke. Ayo. Nganten. Wah. Dudung. Harusnya suaranya do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ah, itu ayo. Dudung. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Re mi, do, re mi, fa, re mi, fa, sol, re mi, fa, sol, fa, sol, la, si, sol, la, si, do. Do, re, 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 mi, re, mi. Do, re, pokoknya. Anak. Anak. Undangan makejang. Pendidik aé. Ajak beliau di bangunané. Nah, kéné, nah, kéné. Pang, Nyai pang fokus dan semangat nih, penting, Bos. Ayo nggih, ida dané sareng sami, tunian, turiang, wajib. Sané mangkin isusi jagi matembang anak nganten. Nunas tepuk tangan dulu. Oh. Makasih, makasih. Ada kasih apa, Nyai? Kalau kena tepuk tangan kan tadi gua ngebeling. Beli ngaturin semetoné pang Nyai semangat. Ada semangat yang memotivasi ya, yang ini. Oke. Ini. Oh, ini. Langsung, langsung. Langsung, Rik. Anak ya. Kenapa ini? Ini. Tuh. Ada asal yang menggending, tuh. Tuh. Eh, kali. Eh, menggending. Sing penting, tuh, tuh, penting. Ah. Anak. Anak. Anak nganten. Oh, wéh. Eh, eh, anak nganten. Anak nganten. Oh, wéh. Eh, anak nganten. Anak nganten. Oh, oh. Eh, eh, anak nganten. Ten, ten, ten. Nganten anak. Oh, eh, eh, nganten anak. Nganten anak. Oh, oh. Eh, eh, nganten anak. Anak nganten. Nganten anak. Di pemulané, Nyai. Kacang kelion. Nah, nah, panggulan kayak gitu, gitu. Eh, eh, eh. Panggulan. Iya kan langsung apa lo kerjaan? Eh, anak nganten, nganten, anak. Aluh lagi. Ini sing kanti petang bulan dani, Nyai, atrok mulai. Eh, mangkin deh makarya atrok mana? Tangguh, tangguh, tangguh. Oh. Non. Ini. Wajah putih, putih tajam. Ada sih. Oh. Ucuk barak, barak ucuk dua. Ada dua. Oh. Mancan makejang carca besi-besi tamu undangané, ada mah. Nah, salutin nih. Nggih. Salutin dulu. Oh, iya, ding tes. Eh, ogoh, ogoh. Oh. Goh, oh, goh. Eh, sing. Goh, goh. Eh, sing kita madingan. Tadi sing kita. Ah, mecili, Nyai, remedi bahasa Bali. Orang ini. Tuh, duwi maya lingga ada tuh. Iya, nah, cepok omongan, oh, harus ada artinya. Oh. Harus tangguh, ogoh, ogoh. Sing tadi kita madingan. Ada ngelah arti. Iya, ogoh, ogoh, madingan ada arti. Eh, iya, iya, bila ogoh, ogoh. Ogoh, ogoh, madingan tingkap, ya. Ini. Ogoh, ogoh, madingan tingkap, nih, mana? Itu misalnya kan gitu, kan ada hiburan. Kan langsung apa? Langsung apa? Langsung apa? Ini langsung apa? Nyanyi, kita apa? Eh, eh, ngajak apa, Bang? Ngajak. Ngajak, ya. Ya, eh. Nganggo celemek. Iya. Oh, orang celemek ya, dua ya. Ah. Ada lakon mungkin. Ngajak boy sih, Mai. Ngajak terus. Balik. Baik. Adi gelo-gelo deh. Iya, nak semetoné ampun sami niki rauh. Yang adi karbit ini. Makambit. Karbit. Oh, makarbit. Eh, kan rasa. Oh, kebus. Kenane makarbit enggal masak, oh. Itu ada undangan. Iya, akeh undangané. Ning duni sama kene rauh. Oh, nah, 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 nah. Ayo, malu.